Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami akan mencoba menampilkan kompresor rakitan yang bentuknya sangat sederhana, yang mana berfungsi sebagai untuk membersihkan atau flushing seperti pipa kondensor, pipa kapiler, evaporator, dan filter yang mampet atau buntu. Di samping kegunaannya utama sebagai untuk tabung angin, alat ini kami coba menampilkan dan sudah kami lakukan percobaan dan hasilnya cukup memuaskan. Untuk pengoperasian selanjutnya tunggu di video kami berikut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa mohon dukungannya agar kami bisa berkembang. Terima kasih.